Mohon fair saudaraku semua, aku masih belum pernah punya akun TikTok. Kalau emang penggemar pawang iwa, segera berhenti untuk mengikuti akun TikTok yang mengatasnamakan dan menggunakan profil fotoku. Itu orang fix sangat gak sopan. Udah seenaknya nyuri video orang. Tanpa izin. Semoga penggemar dan pengikut pawang iwa bisa membantu supaya manusia macam ini gak berkembang biak. Kita udah susah payah buat bahan malah seenaknya Anda seduo.